Varlega. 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 Mars. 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 Skál. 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 Höfuðverkur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Heimurinn. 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 Alveg. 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 Þyrla. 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 Varlega. Varlega. Mars. Mars. Skál. Skál. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Vegna þess að. Vegna þess að. Í korna. Í korna. Heimurinn. Heimurinn. Alveg. Alveg. Þyrla. Þyrla. Höll. Höll. Túnfiskur. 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 Standa. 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 Taka. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Viðgerð. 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 Verð. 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 Málmur. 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 Dýrmætur. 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 Hillu. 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 Pakki. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Standa. Standa. Taka. Taka. Saga. Saga. Viðgerð. Viðgerð. Verð. Verð. Málmur. Málmur. Dýrmætur. Dýrmætur. Hillu. Hillu. Pakki. Pakki. Einhver. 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 Bráð. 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 Öðlast. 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 Diskur. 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 Olja. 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 Flýja. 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 Þægilegt. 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 Tvöfalt. Tvöfalt.
Tvöfalt. Tvöfalt. Hvað? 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 Íkring. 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 Einhver. Einhver. Bráð. Bráð. Öðlast. Öðlast. Diskur. Diskur. Olja. Olja. Flýja. Flýja. Þægilegt. Þægilegt. Tvöfalt. Tvöfalt. Hvað? Hvað? Íkring. Íkring. Kvarta. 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 Fyrirgefa. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Sópa. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Baðherbergi. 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 Dónalegur. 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 Tjá. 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 Himinn. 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 Áætlun. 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 Kvarta. Kvarta. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kveikja á.
Kveikja á. Sópa. Sópa. Taka eftir. Taka eftir. Baðherbergi. Baðherbergi. Dónalegur. Dónalegur. Tjá. Tjá. Himinn. Himinn. Áætlun. Áætlun. Hugur. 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 Hiti. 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 Hált. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Matvöruverslun. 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 Búast. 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 Hönnuður. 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 Myrkur. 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 Ekkert. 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 Giftast. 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 Hugur. Hugur. Hiti. Hiti. Hált. Hált. Flýttu þér. Flýttu þér. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Búast. Búast. Hönnuður. Hönnuður. Myrkur. Myrkur. Ekkert. Ekkert. Giftast. Giftast.
Vandræði. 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 Halda. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Grínisti. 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 Hvar. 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 Segja. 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 Móta. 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 Skák. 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 Nefna. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vandræði. Vandræði. Halda. Halda. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Grínisti. Grínisti. Hvar. Hvar. Segja. Segja. Móta. Móta. Skák. Skák. Nefna. Nefna. Annað hvort. Annað hvort. Festa. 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 Mau. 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 Gat. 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 Framboð. Framboð. Framboð.
Framboð. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Sofa. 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 Bæði. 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 Ungfrú. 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 No. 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 Hosti. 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 Festa. Festa. Mau. Mau. Framboð. Framboð. Hver sem er. Hver sem er. Sofa. Sofa. Bæði. Bæði. Ungfrú. Ungfrú. Nó. Nó. Hósti. Hósti. Jól. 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 Hefðbundin. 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 Stærð. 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 Þakka. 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 Sjönda. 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 Greiða. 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 Hver. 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 Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Dauður. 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 Fylla. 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 Jól. Jól. Hefðbundin. Hefðbundin. Stærð. Stærð. Þakka. Þakka. Sjönda. Sjönda. Greiða. Greiða. Hver. Hver. Vísindi. Vísindi. Dauður. Dauður. Fylla. Fylla. Tungu. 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 Neitt. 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 Tungumál. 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 Gott. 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 Fagna. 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 Byggja. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Strax. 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 Uppskeru. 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 Áhorfendur. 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 Tungu. Tungu. Neitt. Neitt. Tungumál.
Tungumál. Gott. Gott. Fagna. Fagna. Byggja. Byggja. Koma inn. Koma inn. Strax. Strax. Uppskeru. Uppskeru. Áhorfendur. Áhorfendur. Slétt. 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 Sjötta. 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 Venja. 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 Mikið. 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 Bílskur. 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 Kastala. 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 Haf. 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 Setning. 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 Flucht. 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 Augenblick. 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 Slétt. Slétt. Sjötta. Sjötta. Venja. Venja. Mikið. Mikið. Bílskur. Bílskur. Kastala. Kastala. Haf. Haf. Setning. Setning. Flucht. Flucht. Augenblick. Augenblick.
Poka. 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 Saltur. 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 Lána. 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 Hljóður. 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 Aftur. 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 Hata. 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 Alvöru. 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 Hreyfing. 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 Lengra. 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 Blokk. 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 Poka. Poka. Saltur. Saltur. Lána. Lána. Hljóður. Hljóður. Aftur. Aftur. Hata. Hata. Alvöru. Alvöru. Hreyfing. Hreyfing. Lengra. Lengra. Blokk. Blokk. Vinsamlegast. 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 Risaela. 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 Fljótur. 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 Neita. Neita. Neita.
Neita. Allavega. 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 Veltu. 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 Gott. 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 Hávar. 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 Sammála. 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 Sína. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Risaðla. Risaðla. Fljótur. Fljótur. Neita. Neita. Allavega. Allavega. Veltu. Veltu. Gott. Gott. Hávar. Hávar. Sammála. Sammála. Sína. Sína. Reiður. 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 Deila. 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 Sikla. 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 Snyrtilegur. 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 Leikhús. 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 Hækkaði. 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 Hrópa. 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 Höndla. Höndla.
Höndla. Höndla. Sölu. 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 Sem. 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 Reiður. Reiður. Deila. Deila. Sigla. Sigla. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Leikhús. Leikhús. Hækkaði. Hækkaði. Hrópa. Hrópa. Höndla. Höndla. Sölu. Sölu. Sem. Sem. Kúla. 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 Fljótlega. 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 Tjörn. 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 Vinsæll. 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 Rífast. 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 Vondur. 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 Örlítið. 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 Inngangur. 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 Munur. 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 Verður. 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 Kúla. Kúla. Fljótlega. Fljótlega. Tjörn.
Tjörn. Vinsæll. Vinsæll. Rífast. Rífast. Vondur. Vondur. Örlítið. Örlítið. Inngangur. Inngangur. Munur. Munur. Verður. Verður. Við. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Meða. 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 Heimskur. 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 Tegund. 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 F. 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 Krukku. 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 Rúlla. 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 Strand. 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 Úlfur. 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 Við. Við. Rugla saman. Rugla saman. Meiða. Meiða. Heimskur. Heimskur. Tegund. Tegund. F. F. Krukku. Krukku. Rúlla. Rúlla. Strand. Strand. Úlfur. Úlfur.
Trust. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fær. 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 Orsök. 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 Notæft. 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 Hvers. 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 Heyra. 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 Pinta. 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 Sulta. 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 Flugmaður. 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 Traust. Traust. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fær. Fær. Orsök. Orsök. Notæft. Notæft. Hvers. Hvers. Heyra. Heyra. Binda. Binda. Sulta. Sulta. Flugmaður. Flugmaður. Þótt. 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 Umönnun. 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 Umönnun.
Veit. Gönguferðir. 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 Verkfræðingur. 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 Íta. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skjóta. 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 Kóróna. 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 Þótt. Þótt. Umönnun. Umönnun. Veit. Veit. Gönguferðir. Gönguferðir. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Íta. Íta. Fara framhjá. Fara framhjá. Skjóta. Skjóta. Kóróna. Kóróna. Tvisvar. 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 Mikill. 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 Útskýra. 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 Lína. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Klóra. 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 Reglíf. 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 Líka. Líka.
Líka. Líka. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Þetta. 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 Tvisvar. Tvisvar. Mikill. Mikill. Útskýra. Útskýra. Lína. Lína. Hvers vegna? Hvers vegna? Klóra. Klóra. Regnhlíf. Regnhlíf. Líka. Líka. Á meðan. Á meðan. Þetta. Þetta. Sandur. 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 Fjara. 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 Viss. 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 Jafnvel. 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 Einkaaðila. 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 Ýmsar. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Frí. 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 Fela. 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 Sundl. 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 Sandur. Sandur. Fjara. Fjara. Viss.
Viss. Jafnvel. Jafnvel. Enka aðila. Enka aðila. Ýmsar. Ýmsar. Taka þátt. Taka þátt. Frí. Frí. Fela. Fela. Sundl. Sundl. Án. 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 Afrita. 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 Saman. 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 Hugrekki. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vatnið. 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 Vakandi. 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 Fingur. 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 Þjóna. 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 Sviði. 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 Án. Án. Afrita. Afrita. Saman. Saman. Hugrekki. Hugrekki. Einu sinni. Einu sinni. Vatnið. Vatnið. Vakandi. Vakandi. Fingur. Fingur. Þjóna. Þjóna. Sviði. Sviði.
Tölva. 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 Þjófur. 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 Tilheyra. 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 Manneskja. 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 Rétt. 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 Löngun. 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 Alltaf. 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 Passa. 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 Happen. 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 Thorp. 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 Tölva. Tölva. Þjófur. Þjófur. Tilheyra. Tilheyra. Manneskja. Manneskja. Rétt. Rétt. Löngun. Löngun. Alltaf. Alltaf. Passa. Passa. Happen. Happen. Þorp. Þorp. Virðast. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Frægur. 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 Undarlegt. Undarlegt. Undarlegt.
Undarlegt. Annar. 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 Leifa. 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 Fortíð. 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 Telja. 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 Pósthús. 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 Eyða. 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 Virðast. Virðast. Við hliðin á. Við hliðin á. Frægur. Frægur. Undarlegt. Undarlegt. Annar. Annar. Leifa. Leifa. Fortíð. Fortíð. Telja. Telja. Pósthús. Pósthús. Eyða. Eyða. Eiga. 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 Mynd. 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 Fá. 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 Leiðilegur. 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 Klárt. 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 Sleppa. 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 Teiknimynd. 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 Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Hringur. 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 Erlendum. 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 Eiga. Eiga. Mynd. Mynd. Fá. Fá. Leiðilegur. Leiðilegur. Klárt. Klárt. Sleppa. Sleppa. Teiknimynd. Teiknimynd. Erfitt. Erfitt. Hringur. Hringur. Erlendum. Erlendum. Höfuðborg. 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 Könguló. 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 Áhugamál. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Verkfall. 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 Þreyttur. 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 Kjósa. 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 Vaxa. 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 Hættulegt. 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 Greiði. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Könguló. Könguló. Áhugamál.
Áhugamál. Nú þegar. Nú þegar. Verkfall. Verkfall. Þreyttur. Þreyttur. Kjósa. Kjósa. Vaxa. Vaxa. Hættulegt. Hættulegt. Greiði. Greiði. Tannpína. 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 Kæru. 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 Þörf. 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 Björt. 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 Mæta. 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 Mest. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Peninga. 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 Skáp. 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 Nagli. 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 Tannpína. Tannpína. Kæru. Kæru. Þörf. Þörf. Björt. Björt. Mæta. Mæta. Mest. Mest. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Peninga. Peninga. Skáp. Skáp. Nagli. Nagli.
Gleima. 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 Stutt. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Lífið. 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 Sirkus. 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 Markaður. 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 Oft. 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 Hellir. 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 Back. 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 Fullkomin. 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 Gleyma. Gleyma. Stutt. Stutt. Koma með. Koma með. Lífið. Lífið. Sirkus. Sirkus. Markaður. Markaður. Oft. Oft. Hellir. Hellir. Back. Back. Fullkomin. Fullkomin. Betra. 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 Stöð. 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 Hrættur. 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 Vasaklútur. Vasaklútur. Vasaklútur.
Vasaklútur. Fyrirgefningu. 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 Tannkrem. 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 Brjóta. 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 Lá. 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 Virðingu. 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 Nokkrir. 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 Betra. Betra. Stöð. Stöð. Hrættur. Hrættur. Vasaklútur. Vasaklútur. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Tannkrem. Tannkrem. Brjóta. Brjóta. Lá. Lá. Virðingu. Virðingu. Nokkrir. Nokkrir. Lesa. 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 Skref. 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 Ríkur. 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 Aldrei. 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 En. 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 Skína. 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 Keppninni. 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 Ótti. Ótti.
Ótti. Ótti. Rúm. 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 Vilt. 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 Lesa. Lesa. Skref. Skref. Ríkur. Ríkur. Aldrei. Aldrei. En. En. Skína. Skína. Keppninni. Keppninni. Ótti. Ótti. Rúm. Rúm. Vilt. Vilt. Andstæða. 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 Opinber. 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 Venjulega. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Skipstjóri. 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 Eldhús. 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 Síðan. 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 Kasta. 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 Kraftaverk. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Andstæða. Andstæða. Opinber. Opinber. Venjulega.
Venjulega. Í uppnámi. Í uppnámi. Skipstjóri. Skipstjóri. Eldhús. Eldhús. Síðan. Síðan. Kasta. Kasta. Kraftaverk. Kraftaverk. Á bak við. Á bak við. Bítu. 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 Fjórðungur. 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 Hæð. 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 Mun. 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 Ellefta. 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 Orðabók. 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 Blása. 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 Röð. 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 Dagsetning. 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 Feimin. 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 Bítu. Bítu. Fjórðungur. Fjórðungur. Hæð. Hæð. Mun. Mun. Ellefta. Ellefta. Orðabók. Orðabók. Blása. Blása. Röð. Röð. Dagsetning. Dagsetning. Feimin. Feimin.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Öld. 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 Hugsa. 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 Bænum. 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 Ljóð. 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 Ennþá. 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 Fylgja. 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 Þeirra. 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 Bara. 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 Sixalkalina. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Öld. Öld. Hugsa. Hugsa. Bænum. Bænum. Ljóð. Ljóð. Ennþá. Ennþá. Fylgja. Fylgja. Þeirra. Þeirra. Bara. Bara. Sixalkalína. Sixalkalína. Teikna. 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 Xylofón. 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 Vitlaus. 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 Kenna. Kenna. Kenna.
Kenna. Uppáhalds. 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 Leigubíl. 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 Lím. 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 Stemma. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Úti. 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 Teikna. Teikna. Xylófón. Xylófón. Vitlaus. Vitlaus. Kenna. Kenna. Uppáhalds. Uppáhalds. Leigubíl. Leigubíl. Lím. Lím. Stemma. Stemma. Halda áfram. Halda áfram. Úti. Úti. Sprunga. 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 Ævintýri. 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 Hunsa. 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 Knusa. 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 Blóð. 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 Kartöflu. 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 Bilun. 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 Sætur. Sætur.
Sætur. Sætur. Hamar. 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 Herra. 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 Sprunga. Sprunga. Ævintýri. Ævintýri. Hunsa. Hunsa. Knúsa. Knúsa. Blóð. Blóð. Kartöflu. Kartöflu. Bilun. Bilun. Sætur. Sætur. Hamar. Hamar. Herra. Herra. Fjársjóður. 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 Gjöf. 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 Rík. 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 Bíómynd. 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 Hátt. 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 Snjallt. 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 Hækka. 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 Bath. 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 Vinkjarnlegur. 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 Slys. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Gjöf. Gjöf. Rík.
Rik. Biomint. Biomint. Hátt. Hátt. Snjallt. Snjallt. Hækka. Hækka. Bath. Bath. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Slys. Slys. Skríða. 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 Innihalda. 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 Segull. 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 Nágranni. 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 Vista. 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 Duglegir. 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 Ódýr. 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 Met. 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 Olusk. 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 Endurheimta. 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 Skríða. Skríða. Innihalda. Innihalda. Segull. Segull. Nágranni. Nágranni. Vista. Vista. Duglegir. Duglegir. Ódýr. Ódýr. Met. Met. Olusk. Olusk. Endurheimta. Endurheimta.
Eitthvað. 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 Nútíma. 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 Áttunda. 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 Kóla. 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 Dagblað. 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 Engill. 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 Inni. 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 Útsýni. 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 Hlusta. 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 Gefa. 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 Eitthvað. Eitthvað. Nútíma. Nútíma. Áttunda. Áttunda. Kóla. Kóla. Dagblað. Dagblað. Engill. Engill. Inni. Inni. Útsýni. Útsýni. Hlusta. Hlusta. Gefa. Gefa. Jarðvegur. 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 Trubla. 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 Kalla. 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 Bekknum. Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Sjúkrabíll. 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 Skilja. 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 Þjóta. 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 Heiðarlegur. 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 Efni. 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 Gæti. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Trubla. Trubla. Galla. Galla. Bekknum. Bekknum. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Skilja. Skilja. Þjóta. Þjóta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Efni. Efni. Gæti. Gæti. Háskóli. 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 Kynna. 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 Friður. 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 Þungur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Magaverkur. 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 Rólegur. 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 Skiptast á. Skiptast á.
Skiftast á. Skiftast á. Foreldrar. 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 Aðeins. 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 Háskóli. Háskóli. Kynna. Kynna. Friður. Friður. Þungur. Þungur. Hér að framan. Hér að framan. Magaverkur. Magaverkur. Rólegur. Rólegur. Skiftast á. Skiftast á. Foreldrar. Foreldrar. Aðeins. Aðeins. Trúa. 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 Mikilvægt. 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 Hræðinlegt. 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 Krakki. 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 Sap. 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 Bitter. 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 Svo. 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 Borð. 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 Engin. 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 Trúa. Trúa. Mikilvægt. Mikilvægt. Hræðinlegt.
Hræðinlegt. Krakki. Krakki. Sapp. Sapp. Bitur. Bitur. Svo. Svo. Borð. Borð. Engin. Engin. Eiga. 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 Láta. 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 Gróft. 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 Par. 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 Læsa. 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 Ræðu. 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 Þvottahús. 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 Kettlingur. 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 Mæla. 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 Eiga. Eiga. Láta. Láta. Gróft. Gróft. Par. Par. Læsa. Læsa. Ræðu. Ræðu. Þvottahús. Þvottahús. Kettlingur. Kettlingur. Mæla. Mæla. Berg. Berg.
Áhugavert. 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 Gras. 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 Augljóslega. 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 Ungur. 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 Afhýða. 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 Latur. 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 Pita. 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 Annað. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Sitja. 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 Áhugavert. Áhugavert. Gras. Gras. Augljóslega. Augljóslega. Ungur. Ungur. Afhýða. Afhýða. Latur. Latur. Bíta. Bíta. Annað. Annað. Búa til. Búa til. Sitja. Sitja. Frumskógur. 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 Nerra. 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 Finna. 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 Vekkur. Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Undra. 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 Sapna. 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 Sársauki. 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 Útskrifast. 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 Japanska. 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 Ferð. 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 Frumskógur. Frumskógur. Hnerra. Hnerra. Finna. Finna. Vekkur. Vekkur. Undra. Undra. Sapna. Sapna. Sársauki. Sársauki. Útskrifast. Útskrifast. Japanska. Japanska. Ferð. Ferð. Slæmt. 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 Skifta. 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 Vel. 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 Svangur. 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 Takmörk. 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 Sveifla. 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 Lif. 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 Daglega. Daglega.
Daglega. Daglega. Nemandi. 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 Tár. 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 Slæmt. Slæmt. Skipta. Skipta. Vel. Vel. Svangur. Svangur. Takmörk. Takmörk. Sveifla. Sveifla. Lyf. Lyf. Daglega. Daglega. Nemandi. Nemandi. Tár. Tár. Sólríka. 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 Velja. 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 Ljúfengur. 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 Einmana. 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 Vinna. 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 Flytja. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kínverska. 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 Fjórða. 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 Neta. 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 Sólríka. Sólríka. Velja. Velja. Ljúfengur.
Ljúfengur. Einmana. Einmana. Vinna. Vinna. Flytja. Flytja. Æfa sig. Æfa sig. Kínverska. Kínverska. Fjórða. Fjórða. Neta. Neta. Sigurvegari. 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 Klifra. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Sjúkrahús. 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 Draga. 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 Fyrirtæki. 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 Annar. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Súr. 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 Fyrst. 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 Sigurvegari. Sigurvegari. Klifra. Klifra. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Draga. Draga. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Annar. Annar. Á milli. Á milli. Súr. Súr. Fyrst. Fyrst.
Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Stykki. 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 Vandræðalegur. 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 Nema. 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 Starf. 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 Ferðast. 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 Franska. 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 Almennt. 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 Öðruvísi. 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 Klæðast. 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 Breiða út. Breiða út. Stykki. Stykki. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Nema. Nema. Starf. Starf. Ferðast. Ferðast. Franska. Franska. Almennt. Almennt. Öðruvísi. Öðruvísi. Klæðast. Klæðast. Miðja. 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 Meðal. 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 Undirrita. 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 Reyðu fé. Reyðu fé.
Reyðufé. Verða. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kolkrabba. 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 Markmið. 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 Körfubolti. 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 Súkkulaði. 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 Miðja. Miðja. Meðal. Meðal. Undirrita. Undirrita. Reyðufé. Reyðufé. Verða. Verða. Í gegnum. Í gegnum. Kolkrabba. Kolkrabba. Markmið. Markmið. Körfubolti. Körfubolti. Súkkulaði. Súkkulaði.